bandar na bidang lulon na torop. Diamang raja inang sori pada. Uduran ni raja ni hula-hula nami saluk na bolo pasok rami ganup. Sa dapat doha mano pangalika mahami tuha muna raja nami raja ni hula. Tarlumubi ma tuha muna tuto ni huta nami. Raja huta rap raja ni dapat. Nian ho parutik ki gajangareon dangbe. Terlohok kami asara sampai sifuna sipulan non. Alai na bangido mahami jala mangele raja nami ala arong donakin ulau taulahon agak gizangare masuk hugareja jala holama baktu ni ulau pe raja nami pasiat tamu majuhami marpangiduan asahira sikop dapok tuan ni ulau ton soani pangiduan nami sadar hatta raja nami maulati ma atong songonom ma ada orang setapuk non dokter taduk lihat tak sehali mangalia mahita baru soi tempat na paduahon dangi sada ulu-ulu mahita di nama pas pala soroga hu anak taro parameter dangi dimulayan no sini mana terjong-jong no sidai-sidai ihu mahanopung baru sudah mahita te nung mulak kita hu berisatan non isi mahita marsisiukan dangi so terpakai tikiton do soroga maulati mak jalong ngapan lu bibir raja neta tua raja hutara raja paradatan alana i sian hami hasuhutum margasi bolon rap dohot peparan yang punami sirajal batu saluna nang songoni pamuron nami saluna irok na tua-tua tangan dapat tohon ujung na jari-jari zong-zok kami di bawang dunia lamanon jumulha marsatabi amang raja inang sori pada atik boha adong nomor lebih hurangan non di patording nami dia caraon nang di pangulon nami di pangiduan nami ba marhumati wa rajai sadok nang nasenar nami asa marsya jum mahita sone pangidon nami jadi op memang nama lo nami gabe memang gabe ada orang suhu patulah samyak ke pangidon nami ba sada sen hita suhut nalaho pangaritaran sada seburu asa boy lemat tamangidon nokku parmusita gabe dia sadahani ada orang semangido kami gabe molope adong orang lobina orang sikokna di pangidon do papainan oma pangaritaran maning pamitan nami sinama muka sahon na mangujungi anon acaraon doho huhu muse di ulau sedarion ati pibul selongan anon na manguduti sa doom raja nami pangaritaran nami sinbona suhuton hula-hula rudi saluna na liat na lulu maning ape pangiduhamen non asara dema di hamuna walo nami nalaho patariason di pangidon nami gabe memang gabe jadi mulatan malaming tol hasbe pangartar nami agi maritar na luritar na ringgan dito nga tongan ibungan nami margisi bolon royure na baton nang baru nami nang sudi akka hula-hula nang dongas sahuta alani i songan na tua-tua asa marmula na uli marmula na ringgan ba marmula gabi marmula hor mahora nami asa dapo akka mula na uli na ringgan di hami ba mamula-mula marmula matutuna uli, marmula naringgan, marmula hagabi, marmula parhorasan di hami. Hasuhutom maragasi bolon rodi sudi hami nang marangki peparan cari na baton. Nang boru doh bere bernaipe. Asa dapat sudah tua, sajurin nang mula sajurin mula topa. Beda bang makodang mula las pasada mah hukodak sopa. Barsopa ingana meta. Marsobaha mi homata debata nakuston na torop asa angkiat uduk ni sobanami di uloi debata akapagidon nami asa liak panggabiela parhorasan dihami sisada hasuton nang akaburu nami nang sudidut nomor sahuta asa bedamang mazo godang liat asa maliat tami sahali mada
akasi sadaro khasara tutos jala sadaulau. Lihat matutulog panggabihan, lihat maparhorasan. Nakin ado surhatta, mamaketik kinautik na mahita. Ci. Jadi asa tabain. Isumma tortorta na marsulupulopan na marhamaranggi. Jala di summa tortorta mabay si palas roha maning sa purmaran meme sidok niya kahatan ng niulaw ta akan na silaon. Tuan ado prometa. Na parjulon non amar Ronald marmeme anak tadoho parweta ihutonon nami baru hok mamur tempat. Mulai mamusa sa pungon baru mula tempat so meta marsisu kamu sa nasudi so ni ma ulo bulo tateka bapa ada alatik natikyon jadi nama lo nami pero ala ngados roha nami mamakketik kina saoti manahami ditulupin na tua-tua raja peratan nakakalu sa luhuna asa hawek kami las ni roha nami jalahu marsilu bulo bak kami akan marang-marangki badamang mazo musik na hopar husin.
songoni ma de hamu pamurun nami saluna. Amang boru na boru bere bere mulu sugra persada songoni ma jo sipul ni partortoro do di sada roh halas ni roh kami ipasatami partikan to hamuna kamang baru. Homa taksoni. Agu abang. Boleh ada mah. Masalah nami tu hamu hulu nami. Elek kamu tu ay partikian. Arani ambak ketikin ati kot kade. Ate mang. Ambak ki partikian ati. Bola hami nak bola be. Sertor turma hita. Upatri ro kami mah las nero hamu nai mengu mahami. Amang namal nami tak bola be. Bola sekelim pasatun las nero nami mah sebab nami ima tapakete. Amang namal nami. Nang susukan nami masa betul nami ulo nami on las sekalian mah pasator las diruan nami ami tu pengantin nang tu lain nami tiko penamang siapa tu sih
Budi asa dapat tua idurungin na si bahut makhluk pora-pora ala adong sila si roha tamamah masuk huhat terbalik Ni mah hadiahmu hulu nami teh. Wala pasoni nabu terpatu pahami dinas nirhat tam sadarion. Pali si mangguri dan bulak kami. Ido pe nabi terpatu pahami. Berpok kamu raja hulu nami. Tagaw kamu utar nama itu. Saya gajang umur gabi nani hulu sir nani pahar. Asabui umarok seni patu pahar nami dia mu raja ni hulu nami sabuna. Soni mah hata nami sakai perken legumu bere iba bere burumu. Soni mah hata nami boleh ate. Maula ate mamang baru jama mamang baru asa ada pagi dua kita enon. Lasongoni madi hita salhuna. Maulate godang madi hita si sada roha sada hasuhuton sada ulaun sada anak sada boru pinopar neputa si raja ne abdaton. Tung masalah rohata di ulaun ni anak dok per meter dikion jala nunga tabain songo si persona sida. Setotong ma di panggilan nami sen hasuhuton. Lam ditabai Tuhan maha sadaud di hita papar neputih hujulan narion ditabai ma akahai pason terlemowi ma aka turni pasaria turni laka nang tiurni aka parniulan asa anggia musim belum mampu kaulah kita hujan nareon boy taban surata sian nang ulas surata redikion songoni mahata molate sen ham sidon tuhita sudi salutna namara barang ke depan putar jene baton las mangi mamuse tuamu salutna pamuron nami molo petuk sugar hami amang boru na boru lai itu bere-bere sadok sudi sa husima tuan boru hubur nama tua tung mula tegorang dari pasatami itu hatta jala martanyang mahami di radio ni rohamuna jala las ni rohamuna rohamu maniu mana mahami dapat sedot na tua ihutur daka akareng-reng ebeng-ebeng rohamu marsopat hamila munahu marwak ebeng las rohanami jala marbunga-bunga nang pikiran nami anggia mahujulan dari martanyang mahu tak terdebata lam ditabai mari hawai pasok penggeng serma tua mahamu kapar kelengan nam saluna ibu-ibu rumah godang ma anak tubuhmu busuk-busuk menar sikola tabba ma akka kerejo nam kerejo dafok kerejo masuk kerejo asa dokon name sur tua asa sigat dama sigat dua sifusut singgolom sikak ni pirasa hakmu naulun nadenggan namar hiti registo suara tu hami akka hula muna na sara gabe dua na tolu gabe onom na onom gabe telbonon pasaria pasamotan diamu prekel na saluna hatana japek me kamang baru las baru hamu disi sidok boti hami Bauli ate mamang baru malah ate manang dihita. Alang ngasada rohata. Asa anggiat. Sahat na uli, sahat na dinggan. Dos sumarata bang borate. Mangido hasata maita. Nah malo nami. Alang nung ngasada rohan nami. Namar marangkin nang namar hula-hula baru. Asa anggiat sahat na uli sahat na dinggan. Sondok na tua-tua. Asa itaha wen na aitio ibak kepangatan. Badamang ma kodas titio. Los pasada ma. Hugodang hasahatan. Songoni marita na barangki tong mahita ho sauduran laho manomonomo di haroro ni raja ulata asara majugorao kita ina tua-tua raja hutanami nang raja dao pe alelek kabudo pangiduan namin di beset tamu dapok ma tabuat tua ni ulota anggia ma ho aka tua ho aka naringgan di hita saluna sudah buti mahami tuhamunan na tua raja hutanam raja para datape tak atur ma barisata dosorata sia dia jo tawata senat do maning senon mulu senat do atong paromette madiso di jolo do ho anggita mulu senan ho masongonon ale paromette madijolo jadi baru nami mang napiga-piga halak ana ning zota mahulata Radhe hamurisollah manono murulata. Dangi? Pette mo ajo. Adorang sahogora hami hamu raja ni hulul nami manang hula-hula na nabangan apala dula sodarion. Jumulo jo foto kami. Dung sipulan non odoran ni hula-hula na nabangan. Di hamu tulang nami situmorang padiangan. Bona tulang nami situmorang. Bona nari nami manik pasaribu. Nang kahula-hula na pung nami na batua. Dot, raja pangkop perdihami. Nak soni hula-hula dihami na marang-marangki, huta soy silalahi, nak hula-hula namin na martidohon, padiangan situ morang, manik si manulang situ morang, do padiangan, do sinaga, rodi hula-hula na poso, dihami hula-hula na majaye, silaban na inggolan, dohot
Sudi mahamulan na boso tumurabe. Duksanon odoran ni hululan na bangan las ihu ma rajai so ni mapagad nami to hamu na hululan nam suna. Jadi bah akan nabaru. Already hamu. Jadi to hamu hula-hula nami hula-hula na inggolan. Nung arade bihami perkelengo muna neng manamonomo di harau muna raja nami hupasat tami ma panggorado partikin to hamuna. Margeser ma siswiro pagkateo na temang buru suhut nami. Gabi horas rizla. Hok mahita di soda suhut. Turut tapi mana Jadi songoni madigita na marlongat tubu. Na marhamarangi. Lumobi ma di suhut bolo. Nainggolan na binuaton ni lupatuko. Secara umum dihita manenggolan rabdor ang gidol si Regar. Na siya pagkabaru na siya po napasokit. Dohot na di hutaon na hudapat tami. Pangiduan nami. Lumobi ma di raja ni hula-hula nami. Sesuai do pangiduan ni raja ni amang baruta. Asa sa masuk mahita. Dinalaho pasahaton. Si buat tamarhite harbu pir. Alay jumolo majau pasahat tami. Tuhamuna dongat tubuh nami. Nahuda tami. Naingkolan rabdo ang gidoli si Regar na dihutaon. Asa hujo kami. Dia kahorong ni hula-hulata. Jadi matutu dia mau angin amisan kabaru dihita na marangin adong di segaling gingon. Sudah paparan puta to ganenggolan dohot anggi do di Sregar nang buru bere jumulo manon bunasuhud do pekabaru las mangihut mahita di pudi nasida. Yang oni mau durata na adong di segaling gingon. Mulai tema di baba nami. Songoni manang diamu na hula-hula nami raja Sinaga. Tulang nami Sinaga. Bona tulang si Tohang dohot patiangan. Bona nyari si Tohang. Tulang mangihut purba. Tulang rorobot si Buria do silalai. Hula-hula na Martino dohot samosir. Hasukian silalai si majutak. Dohot dong asahutan nami. Asarak masuk mahita. Tiga po pasat kami matuamu. Hula-hula nami raja Sinaga. Wah anak dedang, hatam mana huat tahun nate. Songoni dosiat penani perduri bah. Dihita nama barang pada putar tugas Sinaga. Situ lobu sisi ama. Boru bere nami. Asar saudara kita dok pergi kota. Raja Inenggolan. Raja di Boruta. Sesuai jauh-jauh di pergi kota. Situ boti mahami siapa suhu sian duri nate. Saksaluh nama hula-hula nami. Hula-hula purba. Saluh nama hula nami sakit jaksa utoro. Rak mahita katulang apuk doli. Saudara mahita sesuai dok jauh-jauh di pergi kota. Situ boti mahami siapa pergi Sinaga. Siap dia do haronom nande. Oh siap perboru do pion. Tak siap parana. Bersuara mu raja nami. Mulia tema dihamu pona suhuton lumobima amang baru nami markanenggulan. Jadi so kami sian bona nyari do bona tulang go. Bona nyari bona tulang si Tohang do patiangan rak mahita apa rasidoli songoni manang bona nyari rade mahami. Jadi lah songoni manang nahu uduran nami rak mahita songoni ma pangidon nami. Molo bapa. Keluarganya Masela baru pertoba baru Alang mangiwan si lupa tukuk nasi. uduran di hulu nami neng roma kami mana sida beda mang ma panomonomonai.
baik damang magodang mula-mula pada mematu godang soba. Horasma melihat madi yang permusik nami amang boru Gabi mara sa ia lola. taringot tuan ni godang nami ngahuat tami babuan ng saat tami di bogoni lamamu yang go taringot tortor diat ditiki na mangulo si manon pasaton nami ma liak gabe liak horas ilot tadi bagas atiko songoni mang baru Maulate mara sa lola. adong sidahono muna tu ami ula-ulamu rapdo ula-ula nami pasaha masok pamune merbari piga baris sami merdala mamu Atong ina ma maulate ma. Lasong ni ma dehita sa luna. Asa dapot na dingkat di Siroha. Tama di sangan ilulat ta sa luna. Di udoran ni nebangan rapdo tulak sudi to pamana. iya do akatula kula-hula Maulo pe di ingan non hami. Olo. Mano pahamo. Parmusik nami tinawin na muel tio winatu panuhatan bay damang ma si tio las pado mematu hasatan Las hula-hula nami. Maulo petung songonon. Dalam nilapit ni tangan nami do sopa ni nami raja nami ima na marhite. Si panganon nomor saudara jala nomor paguri. Maulo pe hurang sagak na hurang balgana raja nami dang pangonangi i di sopa nami doho datengang muna. Maulo pe tu kurang nai raja nami na mangidur mahami to mo asa tutong kamu hami di tengang mo. Asa kujulan narion futa bana pasare pasutan nami. Asa boi musi menuju puita dirun pada dota. Boi no saga siano pastor nabdu hamu. Asa dokon nami mas dok tua. Asa marababo ma parababo maradi maritongan robian. Horas mahamuna manjalo hulan nami bahu gadana hami pamurmuna manglian sidak buti ham. Jalak kamu hulata. Itu. Jadi saya ada silopa puli dua silopa gadung mate. Gabe mah Saya horas, dapat kata tang sudia mana boton nuli. Mau lihat madi Tuhan. Gabe masih aku ni horas dilot tadi bagasa sedarion. Dina marlas ni rawa hita tutu marsiala mai tutu nama calo pasu-pasu parbogason ima boru nami do hela nami. Las roha nami amang boru. Las roha nami boru hasiat do tamu hela. Diharoro nami tutu orang dohubok kami songon dek ke di sodo idahan nalas anggiak matutu marhitehoni idahan nalas itu tu marhitehulot tadi saudara tutu martabba masih las diroha di rumah tanggamu tujulan narion jala adong do sodek ketio anggiak matutu dung di kamu rumah tanggamu tu akar mangiut setio-tio mamuel tahuamu jala dek kesahak matutu sahak masuk pangiduamu marhite teragamu tujulan narion sahak masulu sahak matutu tubutian nega garas di salan itu tu ada larang do dek kesimu durur di son anggiak matutu tujulan neron boru hasiat do tohela maru mangudur anak mau mangudur boru itu kamu marhite-hite tang yang nami dahona matutu songon atan di situ itu titimang itu apa golak ma pangarahuna tu songon pedek kena boh pasatami tu hamu boru kudo helaku saluhu nama hamu raja nyamang boru nami tu hatai ma angkona pasahat pasu-pasuna silok bote ma mardokam mauliate Maulate ma raja ni hula-hula. Jalang be, orang matulang tayang. jadi upasatay matuamu ula-ula nami Raja Sinaga Opo nami disoro hami tulangmu mabuan dek na tabu dek na mokmok ibisala iman namar ripe hamu na dua sehingga magabe ripe na dinggak kamu di jolo ni masyarakat terlumubi na di jolo ni Tuhan tung sonop penaboy terbuak kami tulangmu bauli jalas marwamu Buat kamu na puru, tusod deke tulang na boho. sadia na pinduan ni tulangon say debatama na manggoy pasu-pasuna sa ni solo tibotean nungay masa tami dek na mokmok tuwa do pamu sa may tau tubang gabi sa tumarorasan Matutu. Buat kamu sodeke si jalon na boho. Enggak boho bebe mulai sadari. Jadi para saing berikan, kalau berikan kami, kalau bos gede garis kita bola. Songoni mak, asa mertanya kita, dihamu perhubas nami, anom mamuse diuruti.
pertanyaan matulog kita. Tapos ada daripada rumang ni Sipanganon na turpat wahami dalam ni perpungat tadi tikyon dakolik namin tu tsunami saya dapat masuk na tua saya bangun nak kudang sudah rubuhi sebelah bulu jelas berkulubuli asa dakon na tua asa titip man ito pa kolak para na murtuk susah dia be na urut kami terlumubi bernapok kamulo nami saya debatama manggoki pas pasuna matutu. Jadi songoni mate emang baru. Ditaringok pakateot tanaro hamu tu pakabaru. Molo taringok perjabaran langsung dosonari pasaton nam to kasatan nete. dos surata raja nami Ido dos niruhata di pakabaru kan. iya Songoni ma dia mu ula-ula nami saluna. Raja nami disonnok ku jalohami. Ima tur Sipanganon sobaniara sobaniuhum marhite juhu nomor saudara. Raja nami mulai nami molo tolu tumpe. iboto nami Dia kapamurutan no pamurut nami na pasaton. Las marwani rajai. akapa bere nami amang baru nami rohamu tolu Lumoy halauso madi ita na marhamaranggi. babagi dekyon Dia muna kababa namin na siya po na pasogit. Di dos Sala. kita hinami, ditikki na ro amang burut tatubak kabaru. Adi karo perhobas. Ati, wah di bapakku, doa bapakku, ngaro sabuna pasugit. Ala takas tu tumar hara doa bapa, sabuna pasugit. Songon nani hatahon ni dongat tubutan sa pagkabaru tu, wah dosaro hatta. kurang lay Manggoro kamu doa, sa nay bolo do tatulubi may. Olo, Ido, kamu bahula-hula. maulate ma, situlubi na uli na rin kamami sabuna hazuton. Dia mo amang buru nami, ro amu tuluhala tu son. Olo, jolo dia aja. On nama sudi. nga be tulak Omma dia mo namang buru nami de keulum. Jadi songoni makaraja nami. Molo ditaringop pinggap panganan sa limerdala mahuwek kami ang nodok parjapara. Songoni mau pangidok kami tuha mo orang ni ula-ula nami sa luna. Dia mau perobas persuwang mo kamu jatuh sonopat. Dihami naniapangan persubang na sa mangalang na marmiyak-miyak. Bok kamu tujuh lonopat. Ay dia batu bara. Si manulang itu. Dihita perhobas, isen naman niyo ikaw persubang asabaw kamu jo tujolo jabun ni na lain nami emang boru rohamu tulu hala bak kamu piring kosong so tawar dua dekke ni hula O patala man 5 hala, buk kamu so jani persolam. Daong moloon dang ibagi sa daon. Lasuk perjabaran itu bal gebal gamok kamu gajang-gajang. Bawa perja. Iya, perjabaran ini baik. Dang polisi hati yang nai. Langsung perjabaran memerdalan. mana yang harotasi pongkol dua Baik hamu pinggap bolo panganan. habis perikta Dia pun nu. Tertiup pun. Nion. Ada suku ala ulah dijabu di. Karotas. jadi song ni Sedoki surat tadi pinggap kita suhut panganan. isi na samartahonan imay zulu ni dekke dangi bolo na soro ba magabeza lahor asmarisi Ya mu jangan Aung boru dobe persubang juga ni. nasara- amma ulu ni dekke tu Sama amani ni lu amang miranda boru persubang. amani miranda Aong dobe na sa internet sudah pelopan. Nah dia. Dia amani miranda persubang. Ngau pangidu persubang natulang. amani miranda Tuh dia ube. Ini tua-tua. ulak kamu ni miranda Persubang bok kamu jo tujolo ni jabun. saho orang pesta dua tolu parsa koma mai tate saudut ya oh ulu ni dekke tu hahangin nami naro sepena pasogit partoba aron do penang kita hatoba pigana iruhuna si johono nga molo to kurang pada tatabai nomma parsa koma ulak ke tu sudi papar na puta tu ribang oh sama hu amani Peter ulu ni dekke hu hadoli tu asuk ni huta parsa koma mada Padahal mah osang na. Bain osang. Kutu asuk Una bulan ula-ula tau. nami raja isinaga. piga tulang parsubang di so Nion. orang pigan lima ikan di parsubang bak Dia- kamu jatuh dia so sada. Nyon, di nyon. hula-hula tau Ya. lima parsubang Bain namarngingi baniamun. ulu ni dekke ma ang gidoli hapotan Amang baru Si pohu na Bolot pohu Tuan. na. Pohu. nanan las basar nai ulu dekke tu Odoy siya parsagoman di nalaban by tu po. sudia paparna putasyon na pudon tinabuna tumangkor paneungat turutan maharaja anampun non ulu dekke pasa aku na sida unga
Ulun deke Tuhan ni uhum nami. Amang petong do banon nami hamuna salut na keluarga besar Morasi Bolon di tangyang nami di tonga-tonga ni bagas nami dot di tonga-tonga ni huray ang giat tuhipas na hamu jala bertaba-taba pasu-pasu di hamu tuakka tikinan na ro jadi tong otik sosadia na boy di pasat huriatta di bagas tikyon sesuai tu dengan muna asa songon hatani situa-tua ma donon nami titin na tinopa main na golang-golang pangarahukna otik sosadia na boy di pasat huriatta Tuhan muna keluarga berkesipulun Tuhan tari batama malabay pasu-pasuna pasahatami tikyot tubunganina di son hami kakak nang soni amang terlumo bimaya nakon nami rodo hami tu son menyaksikan kebahagiaanmu nate bahagia doh berek kamu anakku do parumaiku jadi hami petur berbahagia do bagi satikyon dan akulah kamu tong jadi untuk itu kedepannya ngambil bentuk keluarga baru, keluarga bahagia, lebih dewasa lah lagi ya. Tetaplah ingat Tuhan. Manang na ahape, pangiduata, manang si karejuata, si ganopari, ikut Tuhan do tabain, par si gatungata. Kemudian kalian itu ya, marpariban itu suatu ikatan menyatukan famili yang sudah bersatu kian. Jangan gara-gara tingkah kalian nanti yang famili yang bersatu dulu jadi berantakan. Itu harus kalian jaga. Tugas berat bagi kalian berdua ya nang ya nakku ya. Untuk itu supaya kalian bisa melaksanakan semuanya. Sebut nama Tuhan. Utamakan Tuhan dalam hidup. Danga dong naso tarpatu-patuhani. Butima, sehat tok mahamu dililitiat dormunate. Asa marlas ni rohita. Tahun ni mulak kamu tuh tahun. Huhuk ma mangabing-abing. Mulai ate may Tuhan, mulai ate di tasaluhuk na.
doa akan dengan DPP muna saya sahak ma di jalo di pasal Tuhan mai tutok tokan keluarga nami bertuhan aja pepeo namang saya di pasal Tuhan ma huriat tagi gepesi lingging selalu una diperbesuhi perhaladona di basada nang sudi ruasna boleh sampai daweng malata mas dok kami sudah bote mahami boleh peneng mas jalang kamu beriti musik do amang aso itu nami las itu Lama itu Laguna kasihnya seperti sungai. Jabu, kata biamang nang pasaton hatani Tuhani dua misatokin ima di Parmulini angginamion. Maula te menang alai marsipasia tulu helina menang aso bulus sae dangi tulu lipajun namen ainang. Lulu direke tu parhobas ama do Hari nama sejarah saleleng di malumi naung manjalo pasun pasupar boga sonisian bagasyo roni tuhatai ikut mai Sosi
Lombok koni di rohami Nabi nasadani Tuhan Yesusi yang boy sirangon ni hajon mari sosinira ni amateani sada mahamu sada mahamu saro mahamu asada pengfinansitai osmaroha di sini atani tuhatai ulaon mai pasu-pasuon na mahori molumi Ihon mai Lombok koni di rohami Nabi nasadani Tuhan Yesusi dan boy sirangon ni hadol mani sosinira ni amateani sada mahamu sada mahamu saro mahamu asada pengfinansitai osmaroha di sini atani tuhatai ulaon mai pasu-pasuon na mahodi ngolumi ulaon mai pasu-pasuon na mahodi ngolumi Super bogason boru doho anak sian joroni Tuhani hami rosyanon imasya punguan inay pania nasada punguan do hami imasyan hala inang sisela ima marhite-hite edde nakine pasaha nami sayang gia matutu sonon hata ni edde sada mahamu tutu asa terpasu-pasu hamu iko sada do hamu mangula ulamu sada tudolo nang tuturuan tarlumobi di hamu ate alana sonari molojol mana poso murah-murado merdadi jadi unang masongoni iko mamangula hamu di rumah tangga muna iko na mga sahot Tuhan do ate nang naksoni di hamu anak nami asa tangihok kamu nakinan hata ni Tuhani sian joro ni Tuhan sahat tua kaede puji-pujian nakine pasaha ni ina sian huria hala inang hasuhuton naksoni siya kami jepet nakinan ede nami sayang gia matutui gabe pasu-pasu may di anak nang di boruni huriata butima molate ma adong sonon na silua nami daksadian yan argana alay om manaboy tarben nami yas marohamuna majalo jena soni di parmusik nami nane pasahato silua nami mahami baik kamu ma ede pasu-pasu hamil tuan las baik kamu manon hasahatan nei
alas STM do hita ito hita ron na patupahon kung sa dia pegudang na ike sepakatat to di soal di pangurupyon namin aking di na makubasi sokon na nang tapar hajopi tung sokon dia pede na tung nahurang sirape tung namang nahurang siak tung mang nahurang dengga di lalahamu pagkubison nami basongonima na juboy na trapasat tami molo soal di anggaran ng tababungu ba hamu pe iboto hamudo saya cimay tu sira manis may tu gula totong may manupa tu nadinggan di pasu-pasu tuak kita jadi dilet terus akka pasu-pasuna buti mahata siak kami tamju si dua namion ba mana ho partusi Salele
Horong di rohaku Tuhan. Sunias rohati Wanda horong di Rana boy asuhatani no Horong di rohaku Tuhan. Baduminas rohati Rana horong di Rana boy asuhatani no Horong di rohaku Tuhan.
Ora marong aku gawe Nonga mekel nonga susah Unang behi kamar sirah Sareleng di tanong Tolong di mana
ondang bui hata honoku alahita sisada jalo di suak nepak bolo tungon olan mabuhui tulang don otik mananggurang saru pada audo hodo au. Jadi aku kata bakang yang pasahat ma tuang gim amas sebit boy do makulung musik marsi jalangan namar hanggi marsi obatan asa baik kamu jauh pada musik nampak lalu semua sikap ni masa kita marakut. Orang Najulong makin apa lagi dalam kami. bereki nagabe helaku. Jadi amang ido tuhamuna ajar-ajar yamu ma anggi munai. Alana rabana po sorupi anggi munai dainada. Jadi tapos dorohaku ikonna mersejo ko hamuna daidada do anggi moda. Asa denggan rumah tanggani nasida bah asa taruli pasu-pasu nasida molotung pehaduan nasida tinggal di hutan nami mengido agomos tu hamuna ikodo pataromuna nasida tu hutan nami tu jauh nami ini kuma jadi mengido agomos mudah-mudahan matutu si pasu-pasu Tuhan nasida gabe nani ulan nasida ahape nasinakapan nasida boy tercapai ano di sana jadi molotung soni pehataku ba muliate madita muliate marang di Tuhan. Jadi hebat dos ba dang orang muhatam. Sumaratai nama jada ta maita wah. Jadi muliate madi Tuhan ta gabi masyaku ina horas di lotta di bagaya sayarion dilas nirohatta dilas nirohamuna marsyala matutu nong macalo pasu-pasu ima berenami dohok boru nami sebagas jorotu hatai marhite-hite nabosona mabuka rumah tangga baru nasida anggiat matutu marhite-hite tangyang tak tangyang nami tujulan nyarion rumah tangga nadinggam rumah tangga ni boru nami odok berenamion manangkela nami tujulan nyarion rumah tangga situ rumah dijoloni masyarakat terlumui majolo itu hatta jadi di pertikenon itu dah tamu mangkela takas ditutu soang dok nedam nakki di pangiduan ni rohami nunga di pasau tu habe maimi gabe paru maimu las maroham jadi yang giat matu jual nerot tutu marhite-hite nang dioleh tu hatta pangiduan mitutu panyak konon nami mai tutu ima anggiat mai paru maimi buru nami i paru mai sibuan las ni rohami di tengah-tengah rumah tanggamu si buah sangat mai di tengah-tengah rumah tanggamu tujuan neron terlumubi ma si buah tua mai tujuan neron marhite-hite tangyang nami ima pangiduan nami
tutu hatai anggiat matutu di pasau Tuhan ni saluhna dia ketang yang nami sauk manauli sauk manadinggan di suatu turo do hami itu do tola pasaton ima ulos pasamot ulos nagajang jalurus sitoro rabu anggiat matutu marhite-hite tang yang nami tutu hatai di pasau Tuhan selap tu gajang nama urumuna jelas sitoro pinoper mahamu tu julun niarion tu pahonnya mata nomor 2 debata jadi di suatu tu sanggiat matutu asirnya itu marhite-hite tang yang nami dapok muma tujuannya ron songon nelok ni si tua-tua itu tu asima rohani Tuhan adong do hatan ni si tua-tua nama dok tiwai di sumur gajang di wonder marhite ulot tasadarun nong macalo pasu-pasu ima boru mudok helamu saya martabah si gajang ni rumahmu jala martabah ma si torok ma dihamu aka pinopar saha anggiat matutu adong hatan ni si tua-tua nama dokon gajang bulung itu abu berbagai bangai dung matua saya pepeng helap tu gajang nama burmu pepeng mahmu na dua laiku helakku do ibotoku pepeng mahmu saur matua sah masulu sah matu buten di garas upasata ima hon tadanya las nirohan ami ulos pasamot tu burukku do tu laiku sah matu julonnya ron hamuna rumah tanggamu do yanakku monodo parmemon sah mahmu sah mahoras sah magawian sidok buti mahi mardongam maulate amang pade nami neng pasaton nai maulus pasama tu guru nami do ilan nai badamang ma au parkusi Cik. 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 Tutuhani ala totong do tutu di leo di hitahai pason. Boy tutu mardalan ulau ni mulai san nama nogot sahat tu botarion. Mardala doh denggan marlas ni roha hita saluhut na. Nangadong na hurang mananga hape. Jadi diho inang buruku. Bekel honan tulang asotor las rohani parmen nami burui Takku bawa teman doa wenang. Jadi mudah-mudahan Oma mangido tu Tuhani gabe rumah tangga na saya mahamu. Saya tiur-tiur mano pasariam muna ahape nani ulang muna no namang disan. Saya dipas-pasu Tuhan ma. Au mangido gomos Tuhan muna na dua. Hamuna amang si polon natari sada ugora do peho si Acep ale munde sonari dang boy benda si Acep pogogaku ido ikon marhela no menna jadi mangido tu suhamuna amang tuhamuna dua ikon nagabe hamuna ma nalao madongani au di sebanga jadi molotung adong pe nahurang unang pola dibuat kamu tu bagas rohamuna molo saya dipengot tamu misalnya adong nahurang ibawa kamu dua seramu dang dapat pasu-pasui
Alai molotung adong nahurang itor diusok kamu, pasti Tuhan memberikan rezeki kepada kita. Ya, mudah-mudahan nanti atau pamu dililetat dormu nang berku. Nenang dah. Jadi memang Bapak ini memang yang mintanya. Memang ikut si polonodo na lauhelana. Ngatung apalai dipangiro selamon. Jadi mulai ate madi Tuhan, unga disakapi Tuhan. Nang pedang doa be Bapak mangadopi ulau mode nang dah. Ya mudah-mudahanlah nanti jadi rumah tangga yang baik ya nangnya. Diberkati Tuhan lah. Buruku dohelaku denangda. Apa na diulamuna. Molo totong doamu merapo satu Tuhani. Pangido tu Tuhani. Ahanani. Nihirim ni rohamuna. Pasah tu Tuhani. Pasti Tuhan memberikannya. Jadi songani mataku amang. Mulia temam. Ima tutu dihamu. Inang, dok diho bere. Keluarga, kita membentuk keluarga yang baru akan banyak tantangan yang baru. Jadi disudahi kita ada berkeluarga dan adong na tampilin dan adong na boleh lulus. Naikon na bersiajar do sude. Jadi mulai sekarang belajarlah jadi orang tua. Anggap mamuse na borumon. Omak mudahin anda. Unang yanggap po na borum. Nang songoni di hocep. Dinatulang mo nanggap matong na tuam. Jadi majo pehamu unang pola jo hobe na sunari natulang. Na boru. Jo ma inang. Dah. Asa tara pulang kapasu-pasu tuhamuna. Zai atau ma dililitian dorna hamuna dua saya dia matutu jude be tu dia ho mangalakwa bere zai dapur mudo kapar saulian dah song ni mah atas yana mula Jadi maulia tema di Tuhan, maulia tema nang dihita saluhna. Diho itu sela ate. Asima ruhan Tuhan, Tuhan lah bahawa Tuhan sikuru, idolok ni perbatua, Tuhan anak kor Tuhan boru, nongamu sahur batua. Alana hamuda dua nama anak ni nangon. Kasongoni bet Tuhan di partikian. Ho nama anakna, ho boruna. Jala ape na haduan. Na sinari nangon ko tuhoro ape. Tanggung jawab mamu saya boleh metua inangon. Idote, alana hubigina kan ingatori dok tu si bangun orang mulau kan. Jadi burzuma hote tu si metua amate. Mang nasoko dia pe. Lau hodo di hodo haduani. Jadi kasongoni bet Tuhan. Jelas marohasi saya ison turun nami kabir sadairi debasya nakola iya binitan ulah sadarion saya tubuh diho anak si pasidak panaili dot boru si paulah kosaloza iya itu adoras adoris adorasi pora horas horas mahamu itu Boris saur dalam amora so turun nami tak kemana bulu golok mana basoban monak kotong maralu musuh maradame maho maralodo. Dia tanah cepek. Hoba bitta deh, bitta mana? Jadi maulah tema sedah tema tete. Jadi maulah tema di Tuhan, maulah tema di lasni rohatta di bagas sadarion. Takas ditutu nunga sahab be podani oma podani natulangmo si matua main na mulai sanarion sudai pangusor kuhamu mai di bagas rohamu teh. Jadi anggiak matutu marhiti-hiti ketang yang nami, tang yang nih ketulang hula-hulam, dok tang yang ditulang mo, tujuan nyaron, anggiak matutu saut mai di pasau Tuhan, marurak mahu tutoru, merbulung mahu itau selatu gijang, merdaka mahu tu siamun, merdaka mahu nang tuha birang, marhiti-hiti ketang yang nami, tujuan nyaron. Jadi
adong hukuti otik alamar kasih bulot doh bere hela ya ho manang bodo doh nokku bere bodo hela adong do ati boha dang di nomor rumah tangga saya dong dulu lebih kurang dang boy sempurna olah sikat dong sempurna jadi ba terlebak roh sakku ditor merimas non burukon boy do adong hata naman do alamar kasih bulok ko kan adong do hata naman do songonon baris-baris ni gaja di dolo ni si bolon au anak di raja burjura tu persoduk bolon dang olah melaga ajuau boro inang bolu di raja bolon tornim mate sama sia juak kamate do nang hobe to sela tong do honom musuh lalu samot tong tajuk pinang pulau bintang dahulu di baritali di bari batali mahwota mang raja doli daging memar ngulutan marul jauh macari molo tupe kurang au bu mang raja doli nengek tahu jari mo teh asa marsia juak kamu ima tutu anggiak matutu mari teh tang yang nawi tujuan naron adong doh tan di situ dua naman do tubuh mata bisu di tori di finasa saya tubuh anak nabisu mahamuna dua tujuan naron zalaboru nauli basa mahu toras yang dulu di Purbatua binamat yang di sopo di Balian burju mahamuna dua marna toras song soni marna tua-tua saya tonton rumah tanggamu di pasu-pasu tuan saat masuk lu saat matubut tadi garas supaya saat time maluson saat rumah tanggamu tujuan nyeron saat moras saat bagalian nabi ma ulos tu bandamang ma Bandamang sina Boru hasiaku, boru si cantik-cantikku, nabasas. Nama godako, naik komuli namaho, boruku rahasia. Di mana janao jakoma pasu-pasu di natoropi birmatodi Burjuma baruku aturesi anopampi sayunan lupa hoina manusi matuari asa tada boru di raja ho tubuh alak laknang si koru dari dalam di Purbatua tubuhan anak dohong baru jangan sahat sahur madua lagi api mabaruku nama dongani honina nao marsi aju-ajua marsi tukol-tukola dari nang dohong lelaki Ingon paparan nani udemi dijalani panditai Tungtang horas apa kau amat dah helai deng budak permusik kalau aja permusik apa kau musik nak pulau kana tanah be apa kau ada helai Kau betul lama tik tak pola be ayah neng budak nak permusik atau apa pengen nak ada busuk nak kalau ada nah jadi pasal time mah tu raja dongat tubuh nami nama ulo nah Melihat mak jadi daripada songonok kalahon gabe lopi pak ni burwodo bereon helaon tidang mak markursi mak di zon bereng tu kamera masuk Indosiar don
Apa tiga? Masantai mau lulot tuang una saluhut na raja nyamang buru nami do buru nami saat ma kamu tujulan nyaron saat ma horas saat ma gabian silok putih kami marlong mau latih baik kamu mama balik musik naik Musik singkat. Jadi ada orang satu lo solo di Helanami. Molo rohanami nian, buonon nami do purumanmu. Jangan pepuruman. Pola bane-bane mong ngadong isan. Jadi ngay sapiling kabihami dah. Songoni ma dia muna purunami. Lain nami botonami. Halo Indonesia. Dagi tatagi honon hitak kana mana maranggi hatan hulu leton. Mula di bereko benaking ito haroro nami. Dang marsibo bueno kami. Aturan na bueno nami do puruman ni parumemon. Alay nga upatu pahami bisedu. Madapot na tipak mana helaw do burod di sedu. Takola puruman. Ile kabi sude nasangaret piring. Dangi alay om masyat poribam. Dua do hamu songopak ni manuk. Sonang kumasari do biar mon. Nggak dilihat tuh ho. Apa namanya ini? Hepeng don. Bahasa bukit. Hepeng hilean. Alani bereng maholong niya mi. Ilala roham. Ah, takiling do bedeki siat dia hepeng mi. Siat dia hepeng mi. Immu mulai mana malor sehari-hari mulian no kakaki. Isip-sipet do tiking ulu ni bapa di sipet-sipet. Seda sejarah mod dihamu. Dah bereng mak mula dua songopak ni manuk jarang dom berbeda. Apalagi hamuan no dekat-dekat di situ, apalagi si mentelon. Kan? Adok si dono mutu kakakmu. Lo ay mata peliling mawak ton. Mulak do hita bodari. Bahasa Indonesia, bahasa Inggris pun tahu kakak. Selamat berbahagia Kak, Abang, semoga lenggang sampai tua. Amin. Ngay hafal na hari alay hola ni bereng gugup songonam mau dua ni naroana isi mangalihan pos maroham pas wasan di batado da jadi songoni maburu do dihela bereng matulus niang gimonne berbunga-bunga harwade mu berbunga-bunga rohana mangalek kepengon apela mamuna dua alay do suruhamu meniga todda molo mariba kon berarti bersigulut tamu alay mulai puasa puamu saat tururi dia dek mod mo senangi usaha kamu buka muda alay unang maribak jadi songoni matitin na tinopa golak-golak parona songono pibel gani rohani adekmu amat tadi batama mengalih gudang pasu-pasu matutu pasama ada pola marmusik buanon na mo to Kalimantan asal nang marmusik kita malotok-lotok na mahubereng ngana kurus tong malotok madijolo baru pangamai di pudi ni bona suhut nasakabona masuk mahami musene sia duri mulai tumbuh ni dos roha babatua dok na di hutaon alego rahman nodda bona suhut bolon hamu madijolo hamu mapertogi mangihu mahami anon dak mangihu madong atubuta na di hutaon mulai siat tita marpangiduan alay alusidah mang majo mulai timana yang giaba masalah sedoneraku alay do ekon do daba tapak nado rajomnan rimitahi di guguna alamar baris masongon nama name marudur masongot tike namar suat o suara ko tarlumobi di hita namar hanggi peparne pupion tarlumobi dianggi name pangitubu ima popo aguaran bolotung adong di sok kami peparne po aguaran nang peparne mane piwan mabuan marga nenggulan na isom mahami dah jadi na saya sarung-arung
do nasi sigalingging do lekole mabuan nenggulan nehutau mahita lo ma setabi di bapakku opuku parbura pasogit dang nababe baris-baris au alhamido raja partogi dihiyami namarahangi terlupa bilu batukum na adong di desaun paluas mahami rapak kami do anggi nami sasaluhuna poparto gorenggulan do anggi dulu sirigar neuton ima suaraku Boha nasiapon na pasogit iko kamu do parjolot tong alhamudo opung jolo opung buan sude poparan do puagaran do akangim nasapun na pasogit borum do berem asabu parjolo marjabu-jabu pitahohita adang pola niyan torparsanggo manima molohamin dia siya duri ihu mahatanami tu barbona pasogit Jadi mau lihat mah ala torok do paparan do pung supuagaran di sigalingi ngodo di siarung-arung laukole berapa udur metate ala hita do hasuta pona-pona no ison jadi rapat mangurosi mahita bang didang-didangi sawidak kami baru nabi ay setabi coba pa masuk na molo na ikon manortor na mahita dangi akahata pasu-pasu nakikan ngay pasata mo hami siya duri dang adong dope ay songon nido pang iduan nido nga tubo na di kutaon jadi songon may tung na mamita musik pen opung pitaman non aliwa tao don siya kami siya duri neng gole si regar dangi hitan no sahuta me di sedu ikuti pungungan ido parsauran dah molo hami akal dengan tubum ay dia opung ni siya baba si naroson naro majuson wala jongjong payson ngaso nangaw isi banga dah jadi audang na biar hopere hela tentara do jali dia kuido di kantor desa sebatar kantor desa dah jadi nahudo di si omma bapam di sana non nagabi painudum molo tinggal di sana alai molo digotong kamu tinggal naking ma niya namar peci ima alai dos marohamu dohonon nami masong nidok niatanina tua-tua opun na rumiris tua pun na sumorop anak pediamu dia diri boru petung torop ay dia omang baru jong maru may juk dumapak ko rumah borga tubuh matong dia mo anak nabisuk dohot bolu na maro-maro sasani solo satu botean upasa tamian no perbuan ni pasu-pasu marhiti ulos nagacek storo lapu liling maita mangulu di gonggom to dita makanadenggan pita maupung musita jadi marzezer matong ate ijolo mga sepin baru upudeta soalnya mah berturut minta harus deh mama par musik gabe
si Ronald dia. Dangison. Beda kuberek kok nang. Sao do sakap mo dari sadarion. Apo may sudia ka paso-paso ni hulay-hulay. Sumurong moho di sa luhut na paso-paso do pabenan ni hula-hula. Dang dihajol maon do sudi rohan naguk. Apo may daburu sadarion hudok ko tuho boru ala ni balgani rohak hudok. Ima si dohonokku tuhamuna anggiat selamat berbahagia ya nang. Satu pinta opung untuk kau nang. Hargailah suamimu biar dia menyayangimu sepenuh hati. Karena bau adalah kau juga. Kalau kau nggak menghargai bau, samanya nang nggak ada kalian hargai kami marga nenggolan. Sedi batama mana mangaramoti hamuna, dinalawi dia pihamuna mangalaka. Setu si mahamu dapota japalan na lama. Lahat ma. Songoni akka pahupuki. Jadi Tuhan muna dua, pahupu bawar boru. Nang majaro pas-pas berboga sok kamajaro ni Tuhatta. Sanggia matutu Tuhan muna tujuan narion. Keluarga na berbahagia, keluarga sitiron antar lumobe ma di jono ni Tuhan. Dos marohamuna songon deyo naik. Jadi sadaroa mahamuna pahupura ima sirohonok kutuamu sehat-sehat mahamu saluna butima. Sadado sidokonokku tuhamuna dua do tu eda si Ronaldo itu pasu-pasu nagodang imaroha nasonang diperbaga debata tu akan namar saroha. Tuhan memberkati. Amar Ronald, guarni bapakku dunia anak kau jowo ko iso johamo. Si ibanadong hata nama tua ina, martangga do tangga ni balatu, marjujur do dohon nibi. Kenapa baru? Asep, unang dokon inang simatua tunak tulang mi. Boleh do koko na tulang ibo to hala doho manuduti. Dainang damang da. Jala sada pangido aku gomos don. Eko saja budoho do akang boru sinaga. Rado tido anggimon. Ala takasubo to dopa. Sebelum iririto orga bakata ayau do tulang mi. Dapa pangidoku dapa. Unang tinggal nak kembur sinagon do anginaon saja buang pagi do aku do bos ala tonani ama sela do huawi apa bola ibebek kope bale napa sawale bale mahodo akang boru sinagon orang di pengedak ku apa hodo macagana duon mangarado tina duon dapat dawere. Jadi songoni matutu terlumobi oleh takas duduk konoku kebetulan kami hula-hulam buruni parna do walam alabul sadar do konoku do daga be ibotomon daga be inang udamon si matuam don odo manuhut sudi hamu di hutaun dalena ingon martangga do sudi bagas jauh marjujur do sudi panuturi ima pangidoku suatu kubegi si pariaku dan ida koko inangku inang udakon boydo inangi ito boydo inangi inang bau imba pangido kuleda jadi songoni matutu diho Asep doto sela buru asian tangyang nami nayadong di hutaun asa habisa ramaina hananako ni mata ni hari asud buto do hapol to akan ni bulan mangido do habitu amat di batara martuai tubuh mari hobor si jalo pasari terlumobi mari gabi anak buah bajong nagabi raja panukunan suang songoni di ho Asep bolo pedo ho di huta nisi matuam hamedison bolo badan tapi pada daun napura tano durangi persironggoman bolo ho tinggal rapat natulang tangyang nami pangidon nami pe hamin neuton to ditaima asiran itu marsi gonggoman alane ma iho bere hasian terlemu ibu sisela
ngasahat sudi nauli nasar denggan asasa ni solo masa upetian huti garas sahat sudi tangyang namion asiro nanituan saat mamo upang gabian do parhora sadda hagi nami na utaon saluna baik kamu suara murah bagi idon nami lagu Nuria suka-sukamu Tuhan. Tuhan suka dengan kehidupan kita. Gabe dulu. Hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun
Oma si Ronaldo, Bapak si Ronald. Merlaba wanggi, boyo perjulu, majalo ulus pasamo. Jalai maharwa nasibmu, naikon lakam mo hami. Tapi sebenarnya mian, kami pengatong lo bercita-cita, nalahu majalo ulus pasamo, alai bertahap na Tuhani. Jadi apa? Nunga di jalo anggi ko nakaning do las neroha, basi anggi matutu. Suri aka hata pasu-pasu nasian hula-hula tay nakaning jakom mayanggi di bagasan persaripyommu. Salam di berkati Tuhan. Imajo hata tuanggi. Suang soni nang yanak koko si Asep, soni nang dimeku si Sela. Leberuan amang guru harus sirain di sama aklimu. Pero abang madokon si Asep mak. Gateng di sana minna. Masih ingat enggak kan? Nah, udah lupa. Jadi apa? Di bagasa sederio. Nunga majalo. Pamas-masun parduma saripeo kamu. Sian naposo ni Tuhan. Dan asal lama calo ida. Asarimu kukan dua. Nakaningan. Mungkin di bagasa gereja adong do satu ayat napas. Tuhan menedua. Parwa pamnedua ayat na nilehon na po ni Tuhan. Jala ima benom muna, parngulu muna setiap hari. Nangi? Jadi nasihat sian Bapak tua, iko berjumah ho marne tua-tua, tarlumubi marsume tua. Alai molo sungum Pak tua madokon dan si tua mbi. Alai omakmu. Alana au sunguni do. Omak ni mana, bapak ni mana? Bapak kudu omak. Idu hangga. Makana tetap harmonis saja. Malu nggak sada hamuna, pasti Tuhan selalu memberkati. Jadi ada kubau tu maduk upasana nagudang. Kalau sada masih dono Tuhan medua. Napura tanah-tanah rangging masih ranggomo. Alahita pada udau saya todita ma masih ngonggomo. Matutu. Kolan atau pas aima teh. Mulu habang si buruk ikut songgok do tudam. Malai mulu sada na muruk ikut sada si buat dame. Kolan itu pangidu aku. Artina para main benaudok ko barani main au si galingging bapakmu nyon bapak ni si bulun. Dia sada anak do hamid. Dangi do? Ingoti na udok ko ni habang si buruk ikut songgok do tudurame mulo sada na muruk ikut sada si buat dame. Jadi mulo muruk nuaing anak kos ya si pod ikut koma parumain si buat dame. Alai mulo muruk ma parumain kon ikut koma sebdah si buat dame. Ingot hatani padita na kaningan na di gerejai dipersatukan dan satu makamu. Jadi buat kamu ma hatani paditay na kaningan. Tangi, kulanima, alay buat kami doison, songon ulus si mura-mura don, alay mura, rezeki do masuk na. Ulus na gajang mau murmuna, gajang manang padapotan muna. Jadi gajang masude akar rezeki ta, salu na, kulanima. Jadi, otik sosadia na hodok koni, bagajang-gajang ibaga saroham, palitang na pagabi tumadul sa taduan arita magabi alaboy do hamu marsipoluluan na marpariban dalaboy hamu marsipadohonan do bapa do oma songoni do kami bapak tuan mulate ma godang sian permusik ma abang permusik nami ala neneng mga lesong lulus sila si palas roha ma ami itu nomen namion bay ma na Allah Nagirang-girang ima tulang. Nagirang-girang ima. Olah tulang. Gabi tulang. Iya. Ekor harimau. Bayar dengan
tang mapagabe tumod dalo cita duan. Hari muna magabe asal maulu hamu marsi pauluan. Matutu. Tu mariara di dulu di berbatua. Tu anak mamu tu babor, tu amu mai saat nasari matua. Matutu. Saat sulu saat bertian. Pasaton nami ma, ulo si toro rabu, asima rohani tu mata debata, saduhut sama ita gabian. Budi masih kami sian huta. Jadi mulai mah. Jadi itu rodo kami nasian arisata tugas sinaga berbere narung seduri unang pola bereng torokna pertikiat do wabenon. Jadi nang songon ibe di berekku adong do songon siap punguan ni huton nyoma siap duri. Jadi unang wabereng belga ni uluson lebereng matorok ni rabunei asa torok pamuna marpinopar hujulan naron terlumobi sedario kamu majalo pasu-pasu bolo nama rumah tangga nang segampang songon dipikiramune tabuin nama rumah tangga na tokodei ali gurang do hacina jadi asa marsiajar hujulan nyari ingo hatani tulang selama di Bakabaruda jadi songon hatani situ tua sa ni sulumina sa matu bertean nung asaha disadario majalo pasu-pasu hamu sejeron itu hani sesaha magabiat tujulan nyari mulate pas tamu mah tulang tak pola mar musik langsung mak olo katop dewe latong olo sedelena doi talang pola piring nilingo ni Jadi songonima dia muna hula-hula nami. Hula-hula nami sinaga, tulang nami sinaga, tu bona tulang nami si tohang do padiangan, bona niari si tohang, tulang mangihu purba, tulang rorobot si burian, doho silalahi, hula-hula martindoro samosir, hasugia silalahi, do si majutak hula-hula na martindodon, raja nami, dang namangori sangat mualai, marpangidua mahami, siya kami pamuruan muna marganinggulan. Sa limasong maniak kamu wakatulang. Pangiduan nami tuamu ula-ula nami. Sinaga, tulang nami sinaga. Sa ula-ula na martinudoon. Pasatay matuamu, tulang nami, sinaga ula-ula nami. Hamdah, sungguh dia pe isi dohum na sa lugna. Sa otik isi dohon nami, perjolo tunar Ronald. Bolo paso-paso di tulang, dibuat main na bulung dulang, mapes saung tu balian, dibuat perbena mapes sulu bertapian. Molo tami yang ditulang tok kadung ngalian jala dabok dan duluan do nang persadisian tuho pahopo hasian nang majalo pas-pas profesor piakko anggota yang nyupung marupung mahon wae teh tarak na tuhami temang nyupung atok tuho perjolo po dan dulun nami apalagi tuho bere nami dah bere idok na tuwa tong bololau ho marsuan soto ibu tuho tada Bolo tumpe na botoh tada pati kodam mo may tuhaw ni pisang asaw nang holo tarsuga. Bolo nung ho marbegas soto ko ho marbeda. Bolo naik ko malaga jibolo ho martanyang bereda. Anang malaga utunong asasya bukon. Ahado hata sinhono ko asaw nang gabi hawi sirang. Ito lapo nun persuduk mon belaw mga lusihote. Aido. Jadi bolo hami siyan akatulang mo pung mo. Irok na tuwa-tuwa tong bitang na rumiris to pun na sorok idul ipun batua. Anak matong buha basim na bisuk man marpikir. Martin ho boru may gabi para orot dong amu metok saur matu. Matutu. Nani aro pagabi tong na tapatawan. Ari mu na do gabi ana tong matok kamu marsi paululuan. Asa saha di solo matok saha tu batia di tigaras. Bolo saha no pasatan ya kopung mulus siga stro rapu ulus na ganjangan tong saha mahita ni dia. Jana horas-horas. Sino boti ma siak kita barang di. Mulai ate ma. Jadi dison hami bere ro akatulangmu do diopung imana makalason di perbugason marang di parsaumon sayang gia magabi keluarga na bahagiamu keluarga sitiruon dijoloni masyarakat tarlumowi ma dijoloni Tuhan arong do sidohonok kusawatik do nila tua pangururan pitusona jonok do itu simbolon au marga si bolon na burju marso du bolon ay iyaw malaga
ajuau Raja Bulon. Ni muda asongoni honang ito sila. Dairi tu sibanga daodoi marbari batali. Huwoto do daging marngilutan anong ngaloja ho masari. Nasinarimi di pos doi wait tulamari. Molo tungumutik denganau ajari. Ni muda asa unarok pasalisian. Asa dohor masongoni na tua lala tua sikoru di purbatua. Tua nanak tua boru mahamuda kabereku. Satu nomor ini satu nomor nono. Asa dakani autoras parasaran ni sa dua. Burjuma marna toras song-songonin marsima dua. Asa saat di solusan potean. Nunga pasat tapi penon ulos sikat jang rabion. Sesaat metode panggabian satu parorasan. Kita bayar mengudak. Buah ni berekku do boruku marhasoho tama pahopukon. Bah. Songoni museo makna songoni nang borunen narohakku. Lasia rohakku dialak pariban na museo pahopukon. Jadi tu omak ni si dang omak ni si Ronald ngalau. Si Ronald. Si jabuk do lau si Ronald. Si omak ni si omak ni si Jackson do. Omak ni si Jackson. Ya. Omak ni si Jasep. Nah, jadi las rohak pinang ipabuaho tu tulangmu namar rasoho tama pahopuan. Jadi tuhamu pe akka marga si bolon dohonok kuma tutu tuhamuna ala wida dohamu satai sauluan dohamu saluhuna diakan namar hamaranggi. Ba saisian debatama tong jalohamu akka pasu-pasu nauli. Anggo hatau pasa dang dohonok kube ramulo di papung hatau pasa enakin ngalobi sa kontainer. Nah, jadi tu baruku nomak ni si Sela. Inang gajang maumurmu nian baru do peho marsi tahunan. Ape adong pangiduan di bere nak torisada naik kononin apa hopukong gabe helana. Bah las semaroham. Las semarohan todim. Songoni manang bapak ni si Sela so nang imana dilabung ni Tuhan nih. Jadi Tuhan muna dua khusus pengantin. Hata ni Tuhan dodohonoku molo hatau pasang ngagok nakinin. Di Matius 10 ayat 6 ahamanidok di sini. Demikianlah berdua sudah menjadi satu. Berarti kalian sudah disatukan Tuhan, tidak bisa lagi pisah, apalagi manusia yang memisahkan. Holani don hau pangido Tuhan muna dua, jaga nama baik keluarga. Holanon hamu akan aposo nakanin hubege di hamuna na dua ala poso-poso do pehamu angulo pasang ngagudang. Sonari gudang dohen ponon mabuan na sopas. Molo pas dengan alay molo dang pas unang iulahon. Itadaho adong dong amu baon at torisada. Say di kontek-kontek ko selain na dialusiho. So tunginang da pahupuda. So ngoni do nang pahup kusiwawa. Adong dohalek murana jolo. So tung dingot-dingot tobe itu pasti ada kamu ganteng orangnya kok. Ya, itu pasti ada. Jauhkan itu handphone. Jauhkan itu handphone apalagi no masa nongain adong Facebook. Dingok ma tiki SMA, dingok ma disi. Ya, mahudok nakim melupa sadang si dohonokku. Cara hidup ma dihamu baik kamu dengan. Ubege nak kisah si matuam ho tinggal banonna pataruan nyo makmu tu si banga. Berarti holak kodo helana dope. Adong dopen helana sadanai. Da molo bawa dang adong jelas tubuni berukon. Berarti ho ma satu-satuna asala musangap anno simatuam di sibanga denggam ma pangarangem di si wangga mahonong ay sinenggolan isan. Walaupun. Nah, jadi sotung adong hubege kabar-kabar nasing. Dah molo hami setawi dang napagajang-gajang ako daong. Memang hami tubuni damang hami 10 talak. Sotung irpamu nakin ijalo daw. 10 tami. Opung nioma si nomor 2 tuhuna bapak nioma si nomor 3 bawa. Au masiap bulan opungmu. Jadi mana boy hupasa tuhita tarlumo bimatuhamu na mardonga tubuh. Denggam mabek kamu pahopukon lasiar aku
ngasongoni o makna songoni nang inong na. Jadi langsung dukung musikon. Mau lihat ma berenami marga Sipolo. Langsung onima nang akaberekku. Ala disordo hamu naik pumusude kebetulan sudah budak mendadau pula. Jadi songono Jabu tamar cerita. saya do tulang muda, tulang ibu bapak. Jabu tamar cerita. Jadi dulu mana boruku si pardere masa kangen, hamu masih nomor 2. Si regar masih naik lekole. Jadi itu pak, asai foto hamu dangi. Jadi ope marpa hopu mau. Tulang ibu bapak mendua orang. Jadi mulai ada mak. Om Mahurwa pesan dan kesan ibai berenahin ardang. Agia ma keluarga yang berbahagia, paupuk puna dua dah, hoselada. Saya dipasu-pasu Tuhan mak. Jadi angago benakaningan akahata nauli hata nadingkan do baik secara khusus akahulus mangulus ibadah mohon mangulus itor di hamuda. Jadi dohonokku Tuhan, tu paupukku, songoni dok na tua ma, tu bolak men na tu basikoru di dolok ni batua, di pasu Tuhan ma hamu tu anak tu boru, dongamu ma sarima tua dah. Jadi le songoni ma tu ho, bere do si bolo, adoraduka men na tugu ni lupu. Adoraduka aduhara titi ma tu ni orbo. Pepeng ma ho sari ma tua. Puhu ma patu toho pusa ma ho tu namar nini. Satu namar nono. Jadi songoni ma tu hamu akabereku. Jadi songoni ma bere mulai ate ma lumobi ma apala di bereku sakangan ala kebetulan era baru dopenya lao berei alai ima horwa tikina beruda dak si manuk inna subot taradora tak si doro tupu si lamonara ima horwa sakak ni Tuhan alai omma bereng da beruda lasmaroham saya dipasu-pasu Tuhan ma keluarga na bahagiaon borumon paupukon helamon beremon so ni marohonokku jadi manang di dia pihak mau kaberekku saya pas masudi saya dipasu-pasu Tuhan ma jadi songoni mahatan aja pek dono kuda kabereda mulai ada mah tuk songoni penon dalam nitang yang ngami ulus na setorok rabu ulus na gajang mah barita horas barita gabe dia musalu songoni mah bereda paupu songoni mah ulala na boyu pasatam mulai ada Bodo do hota musib bulu ni ate agel leng nami do kamu kiri kanan nongai nate itu telan jadi menipu lidah ya mulai dua ya kesudahannya ya selaya baik-baiklah kalian nggak ada lagi banyak bicara opung ya aku sudah manggil buyut kalian mamakmu aja udah panggil opung sama aku ya mamaknya ini pun panggil opung mamaknya ini panggil opung ya jadi baik-baiklah kalian kami udah datang dari jauh-jauh kemari untuk menyaksikan pemberkatan ya itu pemberkatan rumah tangga ya baik-baiklah kalian ala nang dulu rohami parmusik nami yang nama ngurus sangat mutulang. Bahan magundang na tugas sinaga. Sinaga. Tarsaenan non rodo ausian na daw. Bahan mamang. Tarsaenan tulang. Unang pole biliat to langsung menulus. Roda mutulang. Ino, Roma kamu, calo. Nagkabay
nami matulang hata nina tua-tua do nang si pangasawanon nami. Tak sudah inna pudung ya sosakok jari balia. Tak sudah tami pergeleng umuna. Pasato sobani nami. Naksibenon ni tangan nami susah dialani raja nami. Majakom maberamuna. Manggongkom manang patudio muna Tuhan pergeleng umuna. Alani diamu permusik nami. Neng borhot mahamilaw marsobat wala panihula-hula nami tulang nami. Baik damang ma sita lasari las puluboy dehon.
Hiro Tanahisa. Ya. Di pahopu bawa dohok pahopu boru. Mau lihat ma di tuhatai ada di bawah tikion. Ipa tomu di bata ada rokak muna. Sada siat duri, sada siat sigalingingon. Boy hamu terpasu-pasu di bawah tikion. Mamuka rivene barui. Alani rohame akapungmu. Akapungmu na sulienu na toropon. Alana bonatu bulang bonani hari pama per janggijang berarti akapungmu na modah. Roha mabuan dohok makalaston pesta pama semua suamon di wasadarion mabuan ulos si torok rabu sayang dia ma ulos na hubok kamyon makirat sian nadau mazau sian najenik akabanggabiya parhorasan molo akahatapoda baroho tu jauh pahupu gudang nai poda na kilian toda roh tu jauh paronami hola mangadol honama songon dia manakin nabi negem hata damita do akafoda pasu-pasu nasihat bekas joroi ima paingot-ingot ganupari ganup borngen malo di paingot toy pasti dame sonang rumah tangga dapat pudah unang lupa partorus hal sadari ingot hata natar pasu-pasu na di bekas joroi jadi di son ulason tuk songoni pion orde pena bocor patu pahamit tanyang nami do sifat siliaran nami tu hamu ahama tanyang nami ima ulup puna muna anon tubuh lama tubuh sikoru di dulu di Purbatua tubuh anak mahamuna dua papu bawa dok buru-buru saya dok muda main sahat pila sarmatua lima tutu mati tu nama tong pakak dohotang ibau gabehira mana tu dia bawa pokok mengalaka saya itu sima ada foto pacarian tutu harbanga model tuta balatu mai tangah hujabu hata pasu-pasu yak kami selalu akka hula-hula muna asima rohani mate dewata di Papua mai tuamu martongani jabu matu tulang para musik nami sekabi jauh tulang ada orang marzoke doh goyang benggoyang dak tolak bihami adong go nasihat timuron adong nasihat barat asalamu jabur baima sulama barat
ala neng borha mahami hasuhuto para anak bere do pahapun akka hula-hula namion neng manabal manasida beda mang mamusit nampar husi.
Manogu bere nami do boru nami martongan ni bagasi. Isi osamamu. Roh ita kusopo. Kana martongan tubu. Tak ada bima. Panugu ni hulu tahun. Besok kita akan Anak di bapa siar ngelu jauh. Ala ido pos loraku. Ala wata jodi hami atengge. Di ita paparan yo puta. Terlemobi diho inang pursinaga isoko jonjong. Buhudo osima tuana. Sudia buhudo akatulangna. Alai bolo panagom perpudi anggia. Jadi di tanah Maranggi. Takas do taboto sabuna pasugi sa desa Nawalu do si galingingon. Terlumobi sa buludu sa durida. Unang gabi ang kapuon helam. Berem dona di bapa. Da bolo pe autorilu ala na merasa daw dinahinat dianggi do. Jadi do di tanah Maranggi posurata. Ai dia adong ulon di udut nion ingok ruhuta ita tulang do bolo inang bursinaga do napuna sahela dah jadi do bolo opan dagu mau perpuri paluas ma akahangim sian bona suhud sia sigalingon sia duri tetak dai ketulang mangido anggi unang dohot baba dah Upasahatamin non ulus pargonggom ulus panogu manggonggom ma diamu nanauli manggonggom akan adenggan diberi nami dohot diburu nami adorang sahutogu kami beri nami do buru nami martugan ibagas tamaja laulido dohonon nami tuamunak kamang buru nami lumobi ma dilay nami do iboto nami mololas rohamuna kami pehula-hulam las marohanami di bagas tikiot tak kasuhatan pasu-pasu di debata di hita ramungkit di natuari adong do udah paremean sederion tangalani gogotai tulus sude ulonon holan alani huason di debata do alani unang lupa hitamat dok muliate tu debata ingot tamu kami akka ulam tangiang marsi tangiang akita dai toda asa doraduk kama togu-togu ni lopat dorati ti matogu-togu ni horbo penggek saruma dua mi boto nami do lain nami patogu-togu pahupu saha matong tu namar nini saha matu namar nono songoni ma dia moka namar donga tubu balitang mapagabi tu mudakko si daduan ari muda tong gabi ka namar hamarangi ala dingkat doha muhuberek kami marsi poluluan atau ngamang meru om mahata pangapuas ya kami hula-hula muna marganenggolan adora suutugu kami bere dohot boru nami asa korbositi kota duk masih sapang nawalu parbutua mangalili parmata matong mangalu-alu di balia datang amang boru macapal di bara donang marngalu-ngalu di hata pasu-pasu nauli pasu-pasu nadenggan dia kaparbuan ni pasu-pasu merhitulus nakacak situ rabu abing ma dia bingan muna tuhu dia bara muna buana muna metong hot martongan ijabu asa turtumen na dur tio-tio manin nalote di hata pasu-pasu nauli pasu-pasu nadenggan unang matong muba, unang mamose. Asa saat ni solu saat tu botian tinggaras. Upa saat tamian non, ulus panugu jalo tukon nami, bere nami do boru nami martongan ibagas. Seleleng maita mangulu di gonggom to dita makana denggan. Upa saat tay matu amang boru, apu amu menauli, apu amu denggan asa utugu kami, bere nami do boru nami martongan ibagas. Jala odoran ni hula-hula sekul hula nami. Nak sudah tulang nami. Saat tu pamopar dohot hula-hula na poso diami dinamani pak sedarion nungang utakas hupar solihok kami dengan ni bahasa muna dohot dengan ni lagu muna namar burui asih matuturan Tuhan di jalan matang mu nang tayang nami tayang bertayang mahita ati dia be adong na lebih kurang bersujud mahita asa dapos do na tua gala-gala telu na telu merdagul-dagul. Bula rupang pernah orang lupiak kerja hula bade batama na mga pelapun. Asa anggia matutua punauli, apuna denggan. Ima na marhite mulai di manugo nari sampai hubo narion. Ima na marhite boras pir ng bersama tuhami. Naksongoni ulos itaro rabu, ulos nagajang. Ay pirma foki sunod na tua balu-balu pasalongan. Pirma terdinami sa luju-luju matutudan ng pangawan. Di matutura sa nami songon hatani ulos itaro rabu ng bersama tuhami.
ulos na gajang sa rabu, gajang maberdagabi, gajang bertahoras. So nga taron rabu ni ulosi mataron na ipaspaso mo, majak ka mataron namin, so ni mataron na pinopar namin. Asa ang iya matutu, suri hata na uli daringan, do pretende paso non perasa mo tuhami. Asa song non tua ay marjula-jula man na marjula-jula sabatu, jula na di baku tabu-tabu. Suri ka hata na uli, tarlumobi makapaso-paso ng perasa mo tuhami. Saya babing mababingan, tua mahawara. Jala hok mai apon nami martungan jabus. Matutu. Lati maharaja nami. Dia mu permusik nami. Ala neng borat mahami laho. Manogu beri nami do boru nami. Baidamang ma naho partusi. Taliat totolu hali nung tatogu tertabua maunang biputar robe. Ulo somma taliat totolu hali. Pagodaku, tulu-tuluhan ni baim, abay marbu piri. Unang pagodaku lihat tadi. Ala marudu makalo tahita naman orang ki meratapak meta husun. Nasong ni buru nami di habirang nami hamu. Terlumowi ma di hamu na tua-tua ni hutan nami. Raja hutan raja dapat rap pemirsa tempat. Ala na yang marujung ma ulot tak raja nami. Soma kita meratapak asa tiruhami. Tiruhamu. Lima di hamuna tutu di hutan nami raja hutan raja nabot rap pemerintah setempat semua memang raja asa tasipulya ka ulota di tanah tuan di hutan tenopak na di poras pirdo perhitungan pasok ulota dos berat di sate jadi mau late ngadus beruhan nami raja ni hula-hula gabe jalahora serbonas meladong do pesilen citono walau tangi hami donaki ulus tonuna sadari sekaliam na doho paita